Kepada seluruh para penumpang transit yang akan melanjutkan penerbangan, Anda kami minta untuk turun ke ruang tunggu dengan membawa serta seluruh barang bawaan. Itu isi ni. Dalam, adalah, buka ya, kan? Alhamdulillah, ngoh ka troh Medan, ha? Oh, Jakarta, apa Medan dah? Oh, Medan lah. Ka troh? Jakarta. Ya, ya. Tampil pajan? Tampil je dengan alih je, pukul 7. Pukul 7. Pukul 7 malam. Pukul 7, pukul 7 kali Isya, insya-Allah. Kecuali na peugah droe nyoe ka Aceh pun musafir. Nyoe cik wujud main nyoe. Ya, tu dah rai nyoe. Tonan, tonan. Asla. Datuk. Para penumpang yang terhormat, untuk sementara kami persilakan untuk turun melalui pintu. Nyoe hana, ya, hana, hana. Hana. Terima kasih. Miyup ada dekai, belah nan, belah nan. Dear passengers from Simpang Pertama, thank you and welcome to Tangerang. Alhamdulillah. Kita lanjutkan u Tangerang. Alhamdulillah, ka troh u Jakarta. Kamoe dari grup Sanggar Meuligoe deungon komunitas Rungkeng Aceh Besar. Ilée. Moto. Nyoe ka moto. Ka. Di peugah mah. Alhamdulillah, rakan, nyoe kamoe ka mendarat di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta. Insya Allah nyoe akan menuju ngon moto keudeh u kota Tangerang. Terima kasih. Di. Nyoe spanduk, oh. Spanduk. Alhamdulillah, nyoe ka trok, oh. Nyoe tanyoe alhamdulillah ka trok Cengkareng. Nyoe tinggai talanjutkan perjalanan darat menuju Kota Tangerang. Kota Tangerang. Sekalian ta ziarah, ya kan, ta cek tempat, tempat tanyoe tempat penginapan, tempat tampil dengan langsung syuting. Ya, kamoe akan mengikuti sebuah, apa, acara Kominfo. Ya. Kominfo. Sinergi aksi komunikasi dan informasi publik. Publik, ya, itu yang penting. Oke. Anti hoax, anti hoax. Ya, oke. Nyoe ka di lorong menuju jemputan. Di Uneun. Gadis. Berarti gadis yang boleh jadi tiga orang. Jadi yang Nyoe anggota Siong Sam Lakoe. Lalée vlog. Vlog. Insya Allah, Pak, lihat rambut putihnya udah banyak. Ini harus pangkas dulu karena pecinya terlalu kecil. Ini dari kemarin belum mandi ya? Akhé ceurita ka trok keunoe bak apartemen. Nyoe kamoe ka éh-éh, jadi ka abéh dum lam kama. Ya, Abdul Hadi ka éh, ka teungeut. Nyan na lom ho abéh diteungeut. Nyan malam singoh baru kamoe tampil nyoe istirahat-istirahat. Mudah-mudahan seni-seni tanyoe di Aceh akan tapeuleumah sabe-sabe bak ureueng-ureueng luwa. Jadi, inoe dilée vlog kamoe. Teungoh meuplok lom.